E anam demorar dins la joventut e la musica, amb aquí un grop que ven de se fargar ambe de bigordans e de biarneses atanben. Las influéncias son mai punk e rock que non pas funk. Venon de sortir Arnapi, aquí un primièr disc, simbèu d'una joinessa descomplexada, engatjada e que tira a fons. Mas atencion, Arnapi es tanben lo lusèrt, lo Regis s'es daissat atapar e es pas prèste de lachar. L'esperavi e recebèri fa qualques jorns al portur lo primièr maxi uèit títols d'Arnapi, una novèla còla que fa de punk rock occitan engatjat e que demòra entre Bearn e Bigòrra, títol d'aquela primièra demo autoproducha e fargada a l'ostal, Capvariat. Se la qualitat del son n'es pas la d'un CD enregistrat en estudiò, i a çaquelà dins Capvariat de qué interessar los aimadors del genre. La musica, guitarra, baisha, acordeon, batariá, programacion, tira cap a d'influéncias coma Wampas, Loi, Blancas, Ludwig von 88 o encara los Seriòl. Los tèxtes rabioses defendon la riquesa de la diversitat culturala e lingüistica, refusan la somission dins un monde capvariat e denóncian las opressions de tota mena a bèls còps de dança tonic. De notar en tota fin de CD un featuring amb la Familha Artús e lo Mauresca Fracàs Dub sul títol Anem totes amassa. Per un primièr assag, Arnapi tusta fòrt e tira la lenga en òc, m'estonariá pas que l'òm torne bravament parlar d'elses deman. E lo son del disc es live, los cal donc anar veire sus scèna dissabte que ven a Artics, lo 21 per la Fèsta de la Musica a la Torre del Borrèu de Pau, un luòc que coneissi plan, e lo 7 de julhet a Crespin dins Avairon ambe Novèl Optic, White Star e